des hosties. C'est la douceur, c'est la candeur du temps pascal. Et pour les âmes repenties, il nage des hosties. Les vergers du ciel sont en fleurs, neige tiède de floréal, comme seul tombant des branches en fleurs blanches. Ah, cette chute dans les cœurs de la neige en fleurs des hosties qui, calmement, porte en elle tout le printemps et la vie éternelle. C'est comme l'instant d'une manne, pain de l'âme substantielle, qui tomberait du ciel. Quel doux parfum il en émane. Manger à son tour cette blancheur nacrée, ce pain de clair de lune. L'hostie est consacrée, et tout Dieu est présent la foi dans chacune. Ô Dieu, lui que nous invoquons, qu'est-ce pour lui que ces métamorphoses? Tout l'hiver règne en chacun des flocons, tout le printemps existe en chacune des roses. Comment aller jusqu'à l'hostie? On dit pas aujourd'hui, demain, et on reste dans l'apathie. L'on s'en offre de trop faibles chemins. Reste dansant, effacé tout de suite, petit chemin bleu, chemin sinueux dans cette église où ils sont comme en fuite. Ah, ces chemins qui s'évaporent. Il nous reconduirait pourtant, autant d'enfance et de foi, au bon temps, et nous pourrions prier encore. De plus près, on verrait la présence réelle. Mais l'on s'en meurt et cesse le chemin trop frêle et compliqué comme les lignes de l'homme. L'hostie est toujours là, calme et plénière. Les chemins dansants ne sont plus. Et on est les enfants perdus. Ah, comment arriver à la seule lumière? La vieille église rêve en un vaste silence. La ville morte, avec sa tristesse, est autour. On en sent, comme d'un malade, la présence, et tout est assombri par l'ombre de la tour. Il règne dans les nefs un jour de demi-deuil. On entend, au dehors, pleurer les hirondelles. Seuls les vitraux d'azur gardent un peu d'orgueil, et la Vierge pâlit dans ses vieilles dentelles. Tout est âgé, tout s'appauvrit, et aux piliers semblent les troncs, veuves d'âme ou d'une futaie. On sent une lointaine et vague odeur de plaie, parce qu'un crucifix se mettrait à saigner. Ah, cette maladive odeur de vieille église, fade mais sensuelle, et qui fait qu'on défaille. Lys, crèche de Noël dans ce fan de la paille, encens irrésolu qui meurt dans l'ombre grise. Pain d'or évaporé des burettes, bougies, dont la souffrance aura racheté nos péchés. Et tant d'odeurs encore, les nappes défraîchies, les voiles de noces au bouquet d'orangers. Et vous aussi, votre immortelle odeur humaine, foule venue ici dont Dieu seul sait le compte. Larmes du repentir et sueur de la honte, odeur des siècles, lourde
toujours se traîne. Odeur de mort aussi, car tout ici se meurt. Cette église est trop vieille, la ville est trop morte. Ce ne sont que tombeaux dans les nefs et le cœur. Et combien de cercueils en ont franchi les portes. Ouais, tout est mort. Ouais, tout se meurt sans cesse ici. L'encens dans le néant, aujourd'hui dans la guerre. Les visages des vieux tableaux meurent aussi. Et chacun pense aux ossements des reliquaires. Ouais, c'est la mort. Mais c'est aussi l'éternité. Entrez, mon âme est résolue. Le portail vous effraie, c'est démons sculptés. Mais l'église est toute bonté, et par les vitraux noirs, éclair de lune afflue. Oh mon âme, rien de la vie ne vous aura suivi dans cette ombre propice et que vous souhaitiez. Les ciergeons, au loin, des remuements de l'air, comme s'ils vous parlaient en rêve. Les doigts rafraîchis à l'eau des bénitiers. C'est le refuge, c'est l'asile de l'arche au milieu du déluge, et aussi devers vous que vole le colombe du Saint-Esprit. Certes, la vieille église a le froid d'une tombe, qui est le vieux pécheur qu'on était meurt sombrer. On meurt au monde et on meurt à soi-même. On est un Lazare blême. Mais Jésus pleure, il nous ressuscite soudain. On renaît à la vie avec une âme neuve. On se lève, on est comme au milieu d'un jardin. Qu'importe le monde, qu'importe au loin la ville morte. Et que sur les vitraux il pleuve, et que la nuit descend dans ses crêpes de veuve. Ici, il fait soleil. L'ostensoir en vermeil brille, là-bas, au fond du cœur. L'encens est un rideau de brume qui s'écarte. Il semble qu'on soit mort et puis qu'on ait été ressuscité. On sent autour de soi, comme des sœurs, on a l'air de prier avec Marie et Marthe. L'hostie au fond du cœur est une pâle lune, lançant la voile d'une brume, et la foule regarde, au loin, ce clair de lune. Oh, le beau clair de lune qu'est l'hostie. Le prêtre l'autel a brandi, et Satan surparlé comme une autre hostie. Le prêtre apparaît plus qu'humain, avec ce clair de lune entre les mains. Oh, dans la lune, on voit tout un visage humain. Et dans l'hostie aussi on croit voir par moments la face de Jésus s'ébaucher en du sang à cause de reflets des cierges par moments. La vieille église a des vitraux tout nus, qu'aucune peinture n'image.
rien que du verre en des méneaux de plomb. C'est comme une eau sans fond, où rien ne surnage. Une eau captive qui, d'un long passé, n'a rien retenu. Aucun reflet, aucune image vive. C'est comme la béante ouverture d'un puits dans qui tout roule et s'accumule. Les prières, l'encens fané, les corbeilles du mois de mai, l'orgue, le buis, tout ce qui fut devient nul. Ah, ces vitraux, blancs comme des suaires. Ah, ces vitraux, tendus comme de linge, grand linge mortuaire, que la pluie, au dehors, lessive et rince. Linge de Véronique ou linge du calvaire, où tout visage est mort. Vitraux nus, on dirait des tombeaux de verre, où, à peine, le soir, une cendre remue. Ah, toutes ces blâmes et verrières, on songe à des clairières, ça et là, dans une forêt. Vers opaque où rien n'apparaît, vitre verdie, où la lune, il semble, a figé son pâle incendie, comme dans une mare. Par les vitraux à croisillons voit le ciel, comme entre les feuilles d'un arbre. Azur délimité, firmament partiel. Mais que le ciel, à travers eux, paraît âgé. Les vitraux sans nul or, et sans nul personnage, qui les images, ont des rêves dans leur guise ils se décorent. Les vitraux de couleur, jamais ne se délirent de l'or, des vierges et des fleurs. Mais eux, c'est d'une vie enfin propre qu'ils vivent. Ils sont de flammes, ils sont de givre. Tantôt tout le soleil met rouge en sa gloire, tantôt l'hiver miséricordieux brode de bouquets blancs leurs vers sans histoire, comme si c'était la fête de Dieu. Ils sont d'azur, ils sont d'argent. Les nuages vont voyageant dans leurs verres qui s'influencent comme l'eau. Les ténèbres, ils sont foncés, éclairent à l'aude. Parfois la lune y règne avec tout son halo, où le couchant y fait durer ses cendres chaudes. Vitraux récompensés d'avoir bien renoncé. Salutaris hostia. Les enfants de chœur ont chanté l'hostie avec une voix assortie aux ornements blancs de la sacristie. Quel ange les initia? Musiciens en longue robe, aux soprani, épanchant leur chant d'aube comme des nids. On dirait qu'ils pipient et leur chant sur celui des oiseaux se copie. Adolescents tête rase, qui psalmodie en répond bref. Le silence semble en extase quand leur pâle solfège oscille dans les nefs comme une neige. Ce sont des voix presque irréelles, et si dois-je chanter l'Ulysse, on dirait un troupeau qui bêle après l'hostie. Voix des enfants de cœur, par qui les églises un moment s'angélisent. C'est tout calme, toute blancheur, aussi toute sourdine, aussi tout nonchaloir, et toute la foi d'un parloir, je l'y visite en digne. En faveur de ces pures voix,
Combien de pécheurs, combien d'incrédules, le ciel amnistia. Oh, salutaris hostia. Vois par qui le concert de l'orgue s'assidule, voix se pressant comme les tuiles sur un toit. Voix des soprani. C'est un fragé d'eau qui monte et retombe, et l'église en est rafraîchie. C'est un lustre aux tremblottantes bougies dont la clarté croît et décroît. C'est un concile de colombes, c'est un chant qui déferle. On voit le ciel à travers leur voix, comme à travers une perle. L'orgue étend par-dessous un velours noir uni. Voix des soprani, aussi cassable que du verre, transparente aussi, et dont la transparence enserre, tout en le laissant voir, le beau vin d'or de prière latine. L'orgue dans le silence accroît ses velours noirs, et les voix se combinent comme des fils frêles qui doivent aboutir à être une dentelle. Chaque voix collabore, ajoute ses couleurs incolores. Ah, quelle harmonie il y a! Et sur l'orgue, dont le velours s'étale, s'ajoute le cantique en dentelle totale. Oh, salutaris hostia. Douceur de rêver, le soir, dans une ancienne église. On retrouve en soi quelque ave, comme asséché parmi le linge d'une armoire. L'ensemble se volatilise. Chaque vitrail semble un fusain inachevé. Le silence s'unit au soir, il flotte des senteurs fanées, comme si on ouvrait un cercueil de momies au le vieux tombeau des années. À peine quelques bruits dans l'air qui est, craquement, air, rumeur, tout ce qui est la respiration des choses endormies. On rêve, on prie un peu. L'ombre s'accroît, grave et verdâtre. Oh, si on pouvait voir Dieu, ne plus douter, savoir enfin. Déjà toute l'église est sombre, la nuit est en chemin. Il n'y a plus qu'un seul vitrail opiniâtre où le jour lutte contre l'ombre. Soi-même on sombre, dans on ne sait quel rêve vague à la dérive. On a senti passer un geste de pardon avant qu'on ne chavire. Ensuite, on est hors du temps, dirait-on, comme éparpillé, comme en fuite, au fond d'une eau de plus en plus froide et sans rive. Combien de temps s'est écoulé? L'ombre maintenant dans l'église est glauque et grise, et on croirait songer dans un vaisseau coulé. L'orgue dans le silence a soudain préludé. C'est comme l'éveil d'une eau dans la campagne, qu'un dépliement de brume et de tulle l'accompagne, une eau dont le courant est à peine ridé. On parle du clavier que d'invisiblement font chanter, comme les battoirs de lavandière. L'orgue coule, il frissonne, il s'attarde en chemin, puis se décide et s'enfle ainsi qu'une rivière. Une rivière grave et dont la largeur s'use à rafraîchir les nefs, à jaillir dans la tour. Le chant, par instant, tombe avec un bruit d'écluse. Les roseaux des tuyaux sont alignés autour. Une rivière en qui les voix des soprani viennent perdre en un leurs affluents débiles.
Un silence, parfois l'interrompt comme une île, puis l'orgue recommence à couler, tout uni. Splendeur de l'orgue, ombre et soleil, force et douceur, mais à la douceur d'une force de la nature, un chant se profilant comme une architecture, comme un rocher qui se couronne avec des fleurs. L'orgue, voix d'infini, voix de ciel, voix lunaire. Qui donc suppose encore un réel instrument? L'orgue est un puits sculpté où chante le tonnerre. L'orgue est le bruit apprivoisé d'un élément. C'est le vent. Tour la brise dans ses meuves, les roses et le vaste ouragan frénétique. C'est l'eau, rivière qui grossit, qui devient fleuve, et l'orgue croule en cataracte de musique. Ouais, c'est un élément dont l'humeur toujours change. Il a toutes les voix câlines aux funèbres. À matine il chante et il pleure à ténèbres. Est-ce un chant de la terre au sens des cœurs d'anges? Oh mélodie, à peine humaine, elle vous frôle avec la douceur qu'a la lune qui se lève. C'est un baume, c'est une étreinte, c'est un rêve. On se sent comme au bord de l'eau dormante, un saule. L'orgue est tour à tour rauque et confidentiel, tumultueux, puis doux comme le catéchisme. Mais après son orage où se brise le prisme, il s'apaise, et dans l'air déroule un arc-en-ciel. L'orgue tantôt exulte et tantôt se lamente, tantôt noir, et c'est un catafalque de son, tantôt blanc, et c'est la layette d'une infante. On l'écoute comme on regarde l'horizon. Les enfants de cœur évoluent devant l'autel où la cire fond. Ils s'assemblent comme des nuits au groupement de watts qui se défont et se refont. Puis se sont donné l'accolade avec des gestes confidentiels, comme s'ils se parlaient du ciel. L'arraché en les plis d'une eau que le vent ride. Ils s'avancent un peu timides, comme s'ils marchaient devant un miroir. Ils vont portant des encensoirs, des clochettes, des lanternes, des burettes où l'eau avec le vin alterne. Et tous, devant le prêtre, en fait d'avoir bu, et qui a alors dû lui-même, faisant des gestes qui caressent ceux qui s'aiment, ils ornementent l'air avec leurs attributs. Là, en groupement, pause, cadence, génuflexions unanimes, ballet sacré, sens primitif des danses, religieuse pantomime, car même l'encens qui s'échappe des encensoirs d'argent unit et désunit les beaux groupes changeants, comme avec des écharpes. Parmi les grandes cathédrales aux murs frais, dit toute la nature éternelle qu'on goûte. On y entre comme on entre dans la forêt, dont les rameaux cintrés s'arrondissent sans voûte. Ouais, toute la nature y règne, transposée. Soleil de l'ostensoir, et l'encens peu à peu évaporant parmi les neufs un brouillard bleu. L'eau bénite répand des gouttes de rosée. Et jardin des vitraux des roses trémières,
toujours en fleurs. Les rosaces sont des pins immobiles qui font la roue au soir tombant. Les cierges sont du blé aux épis de lumière. Ô nature que les cathédrales copient. Les orgues font le bruit du vent. Les soprani ont une voix qui scelle et sort comme deux nids. Dans la forêt de pierre, à leur tour ils pipient. Les cierges lentement brûlent parmi les nefs. Ils ont l'air de souffrir. Peut-être souffrent-ils. Ils saignent, dirait-on. Ils ont des frissons brefs. Quel effroi fait trembler leur flamme versatile. Ils palpitent comme le pouls durant la fièvre. Ils ont l'air de mourir en spasmes de lumière, de la mort s'effeuillant d'une rose trémière. Leur feu qui bouge à des adieux comme les lèvres. Oh, les cierges, brûlure et pâleur. Oh, les cires, qui sur les chandeliers des églises expient et compensent le mal avec leurs flammes épies. Cires de qui l'orgueil est d'être des martyrs. Le crépuscule sive aux sanglantes délices. Aux cierges, ayant l'air, dans l'air qui s'étimie, de roseaux écorchés dont la moelle est tenue. Ah, cette volupté d'augmenter son supplice. Tous les cierges, au loin, rouvrent leurs cicatrices. Cierges stigmatisés, au sang toujours docile, pour laver les péchés mieux que jeune et vigile. Mieux, que plus rien ne saigne et que l'ombre guérisse. C'est chaque fois comme une plaie aux pieds, aux mains, comme une passion du Christ qui recommence. Oh, le cierge pascal sera pire demain, et l'ombre va saigner, ouverte par sa lance. Le banc de communion s'offre. Ô blancheur et douceur de la nappe, mystiques agapes, le pain toujours préparé pour les pauvres de tout bonheur, pour les âmes sans joie, car c'est surtout sur la misère du cœur que Jésus s'apitoie. Mais il vient donc, condescendant, à tout vœu qui vers lui s'élance. L'hostie approche, il est dedans, et les encensoirs se balancent. Douceur du festin délectable, parmi des parfums et des chants. Quelle est belle, la sainte table, si tu n'es en fleurs au matin de printemps. La nappe est de la toile la plus fine, les dentelles sont assorties, tout est d'une douceur divine, ô layette de la naissance de l'hostie. Ah, venez donc, tous les cœurs indigents, ceux qu'aucun amour n'a fait riche, ceux dont l'ennui s'afflige, à ce corps vous éclôt du ciboire d'argent. Vous les pauvres, Jésus se donne, voyez comme un écu, l'hostie avec son authentique effigie, et c'est vraiment dans les bouches comme une aumône.